Taringot au. Taringot au hea marmotor. Baoa ma i motor antong i bus. Di hita on da ba i Sumatera Utara i do, marmotor na marbus do i. Jadi bege amanta on ma au sabangku do amanta on. Ibariba on angka inanta. I do. Soal angka pansarian on. Soal holong. Jadi baen amanta on ma da ba. Ape gabe situtu pandapotna i. Nunga be inang. Sabotulna santabi sangapmu angka inanta soripada boru ni raja. Songon di bahasa Indonesia didok, cinta itu murni bila ekonomi lancar. Ah, tor cocok ia hulala. Ai hoso adong antong setoran, moro holong. Kan i do na huhatahon sinantoari sada. Hansit ni naung pensiun i. Mangkorhon do da ba. Mangkorhon. Ai on memang di timur on kan marsampur suku ison. Molo iba tong sian tu hita dope au. Olo, olo, Sidikalang ate. Sidikalang dope tu au. Olo, olo. Ima tu. Hirim do roha do ba. Ijou abang iba, ijabu, nga ada kan? Wah. Bah, molo binege do ison, papi. Nga masa i huta Muhot on i. Ndang masa. Alai alani masa di timur on, marpapi mami. Olo. Amang, au rap so hea do ijou inanta on. Pak manang na papi. Olo, olo. Sidalu do. Amang ni Butet, ninna. Hape nga anak boru nimmu. Jadi, hubereng ma tetangga do ba. Papi, na. Apa, Mak? Apa, Mami? Na. Inna, amanta i, amanta i. Amanta on. Olo, olo. Tebo ni alahan, na rohangku. Olo. Jadi, pas suhut ni, hubereng lagi muse. Marbeda i. Arwah. Marbeda i. Jadi, minggu depan na muse, songon na ba, hari ekonomi kan. Songon na lancar setoran on, ya, ba, olo. Papi na. Papi na muse. Oh. Iya, dua rumah tangga na lawan ba, rohangku. Olo. Balasonku baru dia, ba, inna. Songon dia utong, akhir be huharap do nian do. Abang, mana papi. Ada laki ai. Alana mungkin tu bahir pe. Itu ma kan adong sisongon i. Alai ndang na manggotap patami. Bapak ni si Ahai. I do. I ma tong. Alai ndang manggotap patami. Marhobi-hobi jolma kan. Iya. Molo songon au. Ba molo tung pe nunga tua au sian hamu. Alai godang do tua sian au tong manjou papi mami kan. Iya. Na holan i do na hujaga pas ma songon na siaritahonmi. Unang sonari songon na mesra. Olo. Marsogot, marsoali. Iya. Abongka songon i. Jadi huingot hata ni inongku. Angka jolma sisongon i, on ma na didok na panghidehideon. Panghidehideon. Jadi, panghidehideon. Botor sudah takol kan? Olo, olo, ta. Memang au huharapon do, jujur ma kan? Olo. Ijou abang. Oh. Alai adong na saotik mangganjal. Wajar te hera mandok abang na rohangku. Alai aha? Hape tua inanta sian au. Ida mungkin marabang na rohangku. Olo, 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 te, tua ningon. I do. Alai, on ma jo ba. On ma jo. Sai na imana nangkaning tu au. Gabe tua. Ala hea tarbege au lagu i, ima nangkaningan. Ala ingkon perekonomian on manang setor penghasilan on, ndang menyesuaihon. Boha do nian aha do ende na cocok endehononku jo tu parumaenmu asa songon na malum rohana. Boha be beda mangallang gaji on inna beremon, anak. Memang molo halak hita, tor sian ende do ibuan. Ya, i do tong, memang i do na tumabo paingoton. Menyampaikan isi hati, sian ende do ibaen. Jadi ningku ma tu imana. Painte ma jo annon jolo ro tulangmu si Gurning jo, asa huendehon hami di dalan i ningku. Oh, boi, boi do. Boi do? Boi, ya. Ho ma jo manggitari, jari-jari tanganku nang boi be ba. Di dalan i. Na seringku do mangira hepeng na jolo tingki. Memang na jolo ai do. Tingki jadi BRI ma. Olo. Olo. Dukon ma pe pensiun on. Olo. Hape bisa bentuk hepeng. Hape oke hepeng logam. Hape. Odol ma tu so. I do ne bengko ho sebetulna. Aha. Hona masin ni kan. Masih kira, masih kira. Kan adong do masih kira. Iya, iya. Jadi hupamasuk. Hape tarboan na lai masuk ma tu masin ni pangkira hepeng i. Maksudna, lak dohot dikira masin i on. Gabe gagal do, nga soloton na on do gabe bengkok ni, sai songon ulu ni ulok sendok on. Suka-suka ma jo anggo manggitari da. Ndang boi di dalan i. Di dalan i. Di dalan i. Manggajiki. Ima jo ate, ate. Ido, ido, ah. Ai asa. Didalani hubilang gajiki. Tung mansai otik do na niungkit ni hodop. Tahe inang ibute. On dope na dapot lopahon ma parbodarian i. Di borngin i lungun ma rohangki. Jabu pe manggolap, palit ho so marmiak. Tahe inang ibute. On dope na dapot gararhon ma ongkos ni jabu on. Inang ibute, pasonang roha. Unang lomo so na mangolu on. Hubereng ilum dagingmu lam maheu. Hasian, pasabar ma roham. Ima ende on. Alana songon na tadokkon nangkaningan i, ndang songon i ulaonku. Jadi menurut angka na pistar, adong ilmu jiwa, adong ate na paling keren didokkon, menurut fisiologisna, inna fisiologi. Psikolog. Psikolog. Ingkon jiwa do tong. Ndang sude jolma i ingkon berupa kekerasan manang nga ingkon sisungkahon. Songon sinatuari sada na hudokkon i, na marbada i. Boi mardame ho i na ala na mangungkor. Coba. Kan hebat i. Jadi sipata au ndang pola setuju, ndang pola songon na paias-iason diri. Molo nga marbada i inanta, tor adong ma i balbali on, adong ma i parsibel on, songon na nidok ni tulang sitingki i. Jora do ho, inna, hape imana na hona lonjan. Padahal manjaga harga diri tu dongan. Manjaga harga diri tu. Hape imana tong na hona dege. Ho di dege inanta i, hujujang ma ho, inna, hape imana hona tonjang. Jadi ndang ingkon sai kekerasan asa boi denggan parasaan. Apalagi sonari ndang boi be mesti songon i. Ndang boi. Bah. Ayo re pamarenta. Hukum. Hukum. Arte, RT, IDR, KDRT. KDRT masuk KDRT imana. Jadi unang parcuma hita na maragama, apalagi halak Kristen. Holong. On do sibaenon. Jadi bermacam cara pasahathon na di roha i. Songon na tadokkon i ma nuaeng. Marende hita. Iboto do tangkas na manggadisi gogo. Bah, i do ma, na manggadisi gogo. Iboto do sadia. Apalagi nian tu sama nuaeng mangontrak tutu. Ba, gararhon ma jo apala kontrak, lompahon parbodarian. Molo pala ma tutu naeng mulak ma iba sian karejo puang, manggolak jabu. Alani miak na so adong. Bah, ngeri. Tapi di angka inanta na boru, mulak do tong songon i. Naeng ibereng loja ni amanta i na. Iya. Terdok do. Adong do hepeng. Terinna. Bah. Hape enak nanggo. Nanggo liat dope minum teh jo, jolo hundul. Nga loja ho, nga loja amang. Ndang adong idok songon. Jadi on ma. Ndang sai sude be. On ma kelebihan ni boru Jawa. Alai santabi ndang na mandok rupani, asa marboru Jawa hita manang angka ianakhonta, ndang. Tadi waktu marha suamina demu. Olo, menyambut suami. Jadi molo boru Jawa, memang toho do di jabu, paias jabu memang. Nga tor mangaksi on dalam arti paias diri, memang jabu nga lengkap be. Angur do sude. Jadi holan ro amanta sian karejo, tor ilean do minum air putih, bolos pe angula. Minum dulu, Bang. Songon ni tulang on nangkaning, pingin di jobang. Torilan do tong minum air putih. Minum, Bang, abang udah capek nah. Molo halak Jawa tong, ngombe ise, Kang. Kakang i kan wes kesel kerjone. Buat tor satonga do umur tong. Apalagi tor na loja i, apalagi bereng muse mangan liat senyum. Moru saparopat na loja nai. Baru wes, Kang, mandi ise lae na, maridi ma jo ho. Baru tor dihidangi muse mangan. Rap mangan halak i. Aha so mago loja i. Jadi songon i tulang on. Pola ro sian karejo mata. Ai dia do. Anggo bokko hepeng. Ai alana ongkos ni dan isi na sugutna hutang na main na toho do nian. Alai unang jo tor. Bah, alani di bani karejo iba. Jadi ison do sipata. Santabi ma songon i dok ni si Trio Gol, santabi ma di angka boru ni raja. Angka boru ni raja do hamu inna, angka boru halak hita inna. Peletakan ni kata-kata i do tong ndang diboto di dia do sebetulna taringotan i. Jolo tenang jo nian, jolo mangan jo, jolo sae mangan, baru martaringot ma. Olo, songon on do ba, bapak ni si Butet. Na sogot ongkos ni gellengta na sikola i, na husali nama sian dongan nangkaning. Jadi marjanji au, botari on bayaronku, molo adong do. Ipe, hata on, molo adong do di kantong i. Kan, anggon, barong. Adong i bokko hepeng. Alago. Payah. Jolo dulu tong. Yang berdua songon i. Aina, olo loja. Olo. Sahat tu jabu, terus nangkaning marsali au hepeng. Laho ongkos na taon. Bah, ipe muruk do iba ida. Bah, ise do ro marsali. Olo. Songon i ma marsali, marsali na. Ima alani emosi kan. Coba jo tenang jo nangkaning. Minum, baru mangkatai. Tabu.